Njuah-njuah mo banta karina. Saya dan adik-adik saya akan belajar berumpama Pakpak. Perkenalkan, nama saya Theo Mehator Berutu. Ruah-ruah kayu ni roroh, kayu ni rimbang ma ndapetten. Njuah-njuah kene si roh, bagi ma kami si dapetten. Tumpak dalan mi si merpara, ruah-ruah dahan parira. Menumpak mo Tuhan si merkuasa, njuah-njuah mo banta karina. Perkenalkan, nama saya Bia Christian Berutu. Ndabuh si rimo mungkur, otang i tinggang rimo kejaren. Kene ngo si gedang ukur, kami enda anak manajaren. Gatapku si males-males, kucucukku ni luang benben. Ulang mo kene dak tangis, roh nola pe kami aremben. Perkenalkan, nama saya Dawa Anggita Berutu. Kacibanban kacimeru. Urat ni jabi-jabi, ndaoh mo mara, ndaoh mo begu, isibahan tekka mo menjadi. Cundung page si kami, mbulak kayu ni rube. Enggo sidung umpama nami, mulak mo kami lebbe. Kita ulangi sekali lagi. Ruah-ruah kayu ni roroh, kayu ni rimbang ma ndapetten. Njuah-njuah mo kene si roh, bagi ma pe kami si dapetten. Tumpak dalan mi si merpara, ruah-ruah dahan parira. Menumpak mo si merkuasa, njuah-njuah mo banta karina. Ndabuh si rimo mungkur, otang i tinggang rimo kejaren. Kene si gedang ukur, kami enda anak manajaren. Gatapku si males-males, kucucukku ni lubang benben. Ulang mo kene dak tangis, roh nola pe kami aremben. Kacibanban kacimeru, urat i ni jabi-jabi, ndaoh mo mara, ndaoh mo begu. Isibahan tekka mo menjadi. Cundung page si kami, mbulak kayu ni rube. Enggo sidung umpama nami, mulak mo kami lebbe. Rebbakken mo kita mendokken tellu kali njuah-njuah, sada kali oang. Njuah-njuah, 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 oang.